Siya ekhaya kaNgwane. Siphinde sivusele Ngwane kuto tinshumayelo tesintu. Nguletha umusa amukelwe Simelane. Unanhlakanipho ngishisa livo kanzimanzi. Biyela nami emuva. Sikhulumile ngemathonga. Sive semalangeni. Namhla asithi fahla benguni. Njengoba behlukene kabili kunebenguni basebuhleni nebenguni basegudu. Yewela nami Ngwane sewelele ngesheya ebuhleni. Ebuhleni lapho khona utawufike ukhanze khona sive lekuthiwa bakaSimelane, bakaMyeni, bakaMthimkhulu, bakaMalaza, bakalokothwako, bakaMaseko, benguni basebuhleni. Lapha kulabeNguni labasebuhleni. Hayi kahoho. Kusesigcumeni le. Kusebuhleni nasekwakhiwa umuntu wenkosi sekuhle sekusebuhleni. Sesigcumeni. Buhleni lento yasenkalaneni. Labantu laba lesibabita ngokuthi bakaSimelane, Simelane. Kuningi kunyenti lengingakukhuluma ngabo. Ngicela nje kuveta nje luhambo kafishane engiluthi halamisi. Ngingangeni ngoba kungena kuletibongo khona tibongo letinye letinemlandvo lejulile lengafuni bese uyangena nje. Uyishiye nje. Usayicala le ndzaba yabo nayi benguni. Indzaba yeni benguni naye. Lichubeni ngoba basekhona abantu labadzala phela thina sibantwana. Ngindeka siyantwanata nje naloku lesikwentako. Kepha batasicolela-ke. Ngobe vele samaka umsebenzi waso kubanga umsindo. Setiyaphuma ke tinjongosi-ke tithi hu kanye. Tibone ukuthi oh akunalutho kwenteke lokho esama kube kubona sipoko kusaba tipoko. Tiyabila njongosi tiyalala. Sesitawuba bathe seke samaka hu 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 hu. Tinjongosi atisangenelani ngoba setiyati ukuthi lona uhlushwa sipoko lo akasati sipoko ngoba inja yakhiwa ukuthi ibone into lengabonwa ngumuntu. Kanti leti ndzala tinja setiyakhona kusefa nato ukuthi awu lokhu ngiyakhongothela lokhu angikukhongotheli. Sengiyakwazi nje ukuthi lokhu vele kuyavela kubhekele. Lelencane lesisanza kuvuleka emehlo yona ikhongotha kuko konke. Singileyo-ke thina sikuleso samako sikhongotha kuko konke kanti tikhona tinjongosi Ngwane. Cela kukugcizelela lokhu. Bantwana ntwa bakhona abantu labadzala labatimbamba. Bakhona banyenti. Noma ungangena nalamalawini tabakhandza labati mbamba. Thina nje ngaloko ukuthi sifana nesamako. Kuhle lokuthi umemete. Ngwenteka le njongo sitawuvuka tive ukuthi uyathi sokhuluma yathi sekukhona mhlawumbe sekukhona la kubonako lokungiyo. Tithi tiyafika vele tikhandze imfene seyibambekile edaladini. Ngoba ithi bathi bayithumele. Ikhandze sinayo ayikaqali kahle lokuthi itawuphuma ngakuphi ibambeke. Setiyavuka ke tinjongo sithi sitwa yini samako tifika tithi hadu. So tawuva ngekuthi umnikati wayo sowuphathekile so tawukwati ukuthi awu sho sibeyiya lapha kazibani banyana ngoba naku lo muntu wakhona sowuyagula. Angikho ke kuleyo. Bengibekisa nje ngidlula kuyo. Ngobe impilo yethu thina sibantu imihibahiba. Sinebudlelwane lobuhle netihlahla, sinebudlelwane lobuhle netilwane. Ngiko labanye ngalobudlelwane bethu netihlahla netilwane bese bakuthatha ngesilumbi bakuyisa kuma-extremes sekuyonakala. Athi kumuntu nasasa esikhathini sakhe sekugcina ngci, landzeleni bani bani lokucolisa. Ngamona. Ngimi lengamenta kokuthi nekwekuthi. Sekonakele. Buya kimi kwana. Laba lesibabita ngokuthi bakasimelane, basimela bukhosi bebenguni. Ngiko kuthiwa ngusimelane. Kanti leli gama lelithi simelane lifunze phinde futhi livete ini? Itolo, lubumbano leni, simelane. Awusingahambi sinome kanjani? Asimelane. Simelane. Sisimela bukhosi bewenguni. Asimelane. Bekwentekani la? Bathini bathi ngeke thini bese siyathutha kuthiwa siyongena eGudu. Benguni basegudu sibe sitati sinethi sibalapha ebuhleni asiyi le. Kwathiwa le nkani isho ukuthi basimela lobukhosi bebenguni basegudu, abafuni kuyongena kubo. Kunyenti-ke lebekwentekile lapho lengide isikhathi sekuchaza nyana, kepha kunento lengifuna kuyiveta lenhle. Sita ngala thina mbambambamba sisuka le kaNongoma siyenyuka senyukela la kuboluphunga. KaNongoma njani? Nongoma yingoma, ngila kuqulwa khona ingoma, ngilapho khona ilanga lonke kusukela ekuseni kusemini sentsambama nasebusuku kuhlale kukhala ingoma. Kwentiwani? Kuyagidwa. Ngiyona ufuna kubona umuntu wakaSimelane amanzatela kahle, mgitsele noma mhlabelele noma mnanatele noma awukwatekwani, utambona athi mmanza leni umbuyisele kaNongoma, umbuyisele enkalaneni lapho khona kuyindzawo yethu thina idolo. Sekungena-ke nayo i-influenza ya-1818. I-influenza ya-1818 ifana ne-COVID, kwafa abantu labaningi. Ngiko lo 1818 phinde futhi kube na-1918. Inkosi Sobhuza nje beyiseLovedale. Kwaphinde futhi nakhona lapho kwaba netinkinga letinyenti tani tanayo i-COVID lefana nani nani tale influenza lefana ne-COVID ya-1818 ya-1918 kwaba netinkinga letinyenti lapho. Njengoba sitibonile le ngesikhathi seCovid lemuva kwaba nesifo lesikanjalo. Sebayaphuma ke lapha, sitawuphuma njani? Sicela na ingwazi le kungumaweni ihlabane iyoshona le iyosikhontela, ngoba phela ulayaka wakithi lapha ngesheya wenzile enkosini Ngwane. Uthe enzile enkosini Ngwane ulayaka, kwathi ngalabo 18 bani bani kwabuya lwakwatofuna intombi letimbili lojiba nasomnjalose sebakasimelane labo labafike benza lelo jiba-ke wabadi imbeleko. Somnjalose watala umntfwana lekwathiwa ngusomhlolo, lekwaba yinkosi leyatalwa inebuciko tsite, leyatalwa kuvela kwayo emhlabeni kwamangalisa abantu labanyenti. Ngiko bathi ngumhlolo lokwathiwa ngusomhlolo, base bagcwala imibuto ngaye. Kwathiwa ngoba abantu bagcwele imibuto ngaye, asithi libito lakhe lebukhosi ngusobuza leni, ngoba emaSwati agcwele umbuto ngaye. Sathi-ke thina ngisobhuza, ngisobuza wekucala, bagcwele imibuto ngaye. Asambeni siye khona. Kulokuhamba kwethu kuta lengwazi lengumaweni ihamba phambili. Nayithi iyafika ngala, bayethule enkosini Mswati wesibili lubekwe nga-1840 ukhothama nga-1865. Naba benguni laba ngilaba basenkalaneni bathi batoqela kumane bangene ngephasi kwakho wena ungangezintaba, wena ungangamathapha, ungangaludelude. Nina nanimanti mathapha, nicabanga mathapha lolo la, nicabanga ludzeludze lolo la, aniwadli amagama la ngokuthi asuka le muva le nabozulwini. Nicabanga bozulwini laba laba la nini nabo ludzidzi, nicabanga ludzidzi lesinaye. Animanti ukuthi kunelidzidzi lekucala, kunelidzidzi lesibili, kunelidzidzi lesithathu. Anikwati lokufana nanobamba, ananti sikunanobamba, kunanobamba nasemhlosheni anani emhlosheni lole, kunemhlosheni lole, anikwati. Kukhanzakala ukuthi ngalesikhathi lafika ngaso maweni njengengwazi kunenkinga yekwekuthi Zwide sowambile emhlabeni, uhambi hambile nje Zwide kusuke enyalo Soshangane wawelela wenyuka washona le nelibutho lelinyenti laZwide wenyuka nalo. Sohambile ke Soshangane, sekunamawewe banamzila babanga lobukhosi. Hambani site mawewe ehlule mzila. Ngiyamsita njani mawewe? Lo akahamba usita le. Uyahamba vele maweni. Fika maweni leni uyahlabana. Hlala phansi lonke libutho lithi asikwati lokunje. Lo muntu lona aphethe isikhala angasebenzisi kepha. Lo muntu lona tintfo latentako lakhona kulwa ngato. Hayibo. Bafike bayabika enkosini Mswati wesibili. Sothi Mswati wesibili. Lichawe leli. Lichawe. Bekude ke tikhulu itolo. Bekude tikhulu. Bekunemachawe, tingwazi. Kunemadvuna. Sekunemaphakelo. Ngicela ngangeni ke kulowo mlando loyo ngoba nawo mudze nje. Nasingathi sibuyela kuwo kungaba kabi. Siwuyekele nje. Uhlale unjengaloku nje singangeni kuwo. Msikeleni lihawu. Uthi maweni lekungilento lengifuna kuyiveta ngebakaSimelane. Ngibabute yona ukuthi basenako yini lokho. Ngiyalibonga leli hawu leli ngisikela lona. Lihle, kuhle futhi. Ngingwazi mina. Mane lokhu akusiko kwami. Akafanele kuthathwe ngimi lokhu. Ngide lilungele lekukuthatha lokhu. Eyi ngaze ngakhumbula maloyi bakamamba. Awu suka wena. Bontulini wamaloyi imamba lenze lesinsokosokweni bobafungufungu mathwala umlomo ngabe ufele. Amamba asivali ngemvalo sesivala ngemakhansi emadvodza bosamuketi sinambofana kubalangeni. Bogalo lolugwegwe lwakho kati ingingi late emadvodza. Bathi awuqedwa ematsha awuqedwa bhokweni awugqitha ntulini. Lo athi nakabona ngwekazi sekathethe live inkosi somhlolo isedlomodlomo kumagoboyi. Wathini Maloyi awakamama? Wathi ngeke live libuswe ngwekazi. La somhlolo leli. Ngeke bese libuswa ngilo. Lulancele. Silo lakhe. Yebo inkosi isethe sishelele ilapha emgedzeni edlomodlomo lapho khona ibuka khona lichinga lekuthi silwa njani nasichomoketi nasi ulibukile ke yena akusilo lakhe kepha njengoba salikhwaga nje wasuka maloyi ngebuchawe bakhe ahamba nengwazi abeyigilinzele emabutho bakhona bosenyezane banangolotsheni kuze kuyaze kuthiwe nje uyawugoba emadolo njengangolotsheni lekusho kuthini lokuhambela futhi ungahlali phasi kuyawukhonka lamadolo ufane nangolotsheni lowagcine sekakhongeke lamadolo kwabita kuthi kubulawe imbuti kubiliswe sikhumba sithi singashisa kuthotshwe lamalunga emtimba leni ngoba bese angasakhoni ukuhlala phansi leni ngoba lokuhambela futhi kuyagoba lamadolo njengangolotsheni hlakaniphi funzani kuhlala kuye kufike nje weekend yonke uhlele ekhaya Uyeva yini? Ngithinteni? Kufuze kuhlala. Kufike weekend yonke ngihleli ekhaya. Angasho uhlele nentombi yakho. Angasho sinifasene le ngoba nina nisakwati nekujumisa. Senikwati uku-organize nekufasa. Uhlale. Lesikhathi uhlala uwedwa uvale nale TV ubuke lapha elibonzeni. Kutobuya tingoma takadzeni. Kutobuya lobunzimandze kuwe. Utokhona kwati ukuthi laba kanzimandze nzima yini labe bayidlala la kaNkosi ngoba bakaNkosi labantu laba. Uyeva yini? Uyasuka sonyezane bana ngolotsheni bana gininza loginizele emabutho bakanye namamba bayahamba nelibutho labo bawumlanza somhlolele babuya naye atawuthi somhlolo yeyi mnakethu lo mnye umuntu bekangaba nenhlitiyo lembi angibulale sowufike kimi ungibone lo mnye bekafika angibulale awukangibulali wena ngicela kusale ngikusikela so uyawuba nencwala yakho nawe uyawugidza ngesencele noma ngoba ide sive sakho le nami nangibide sive ngala asicabani mina kethu wena ubabita ababhekeleli bakakho nami ngibabita ababheke ngala uliqhawe ngikunika leto tidalaphu lebe kudalaphu leti inkulu ngaleso sikhathi ngobe linye sinye sibongo eveni linye live leli kingdom within a kingdom a kingdom within a kingdom lakamamba Nikhumbula-ke ngikhunjutwa yini? Ngikhunjutwa nginabuchawe lebentiwa ngumaweni nakade afike athi akusiko kwami loku njengoba wasi nakafika maloyi le wasi somhlolo akusiko kwami kwangwekazi loku akusiko kwami futhi kwakho buyela uyokuthatha ngeke sinike indlu lengasiyo thatha kuqondzene nawe asekhona yini emaswati lacabanga kanjani lami 17 la sisebenta khona sisenayo le ngcondo le noma sewubuka nje ngesilumbi opportunity yami le khweshisa konke lokukhona lokungahle kungithikabeda kusuke basekhona labantu akusiko kwami lokho kwanangu ya ngimlanze ngibuye ngimnike kwakho lokho kusiko kwami. Loku uthini Somhlolo asatibongela? Uthi uliqhawe, uyingwazi, uyasuka maweni, uthi ngicela kubalanza laba lekukwabo lo. Uyabalanza le, nako bayashuqa. 1818 ne-influenza kukabi, tinkomo tilulu, kuyahanjwa thwele enhloko tilulu. Inkosi kuthiwa siwena lwagicika nesilulu tawufika enkalaneni, kushuqwa ngalesithulu lesilulu lakhathi sithwele bani? Luswane ngibhozo. Lesilulu sithwelwe ngibani? Ngibani lokufanele singawumemela obhozongele umntwana wakhe? Ngumagala. Magala lo ngumfati wabani? Wamabonye. Mabonye uyasala endleleni, sowukhulile, uyasala. Babeka lithuna lakhe lapha, bayendlula, bayambusisa lakalele khona, bayendlula, bafika la lasebakhona khona. Ngilandze nje kunye, angeke ngize ngingene kulokunye ngoba kuningi. Ngisithola isikhathi la ngitawuhlatiya khona umlandvo webakaSimelane, ngingene nakulesinanatelo ngihlatiye sona. Kwanyalo ngilandze sento samaweni, kuthi lesento samaweni yemaSwati niyasibona yini sifana ncamashi nesento samaloyi mamba lo athi ngeke ngimyekele ngwekazi abuse live lingasilo lakho. Hamba olanza mali inkosi Somhlolo wabuya wayibeka la. Kwasuka maweni, wathini? Wathi ngihlabene kona kube ngimi lele ngitshengise buchawe, kepha lokho akusiko kwami. Asekhona nemaSwati lati ukuthi lokho akusiko kwami lokho, ngicela kulanza le ndlu lekunkwabo. Yona le ndlu yokhanza kuthi kwabo basenayo le nhliziyo yokuthi hawu, wasibitela loku. Akehlukane kuthola 10 million esigangeni, uhambe uyomikisa emaphoyiseni, akuhleke, usilima, uyingebelele, usidwedwe, usiduphunga. Emadloda ngathi sekakuvedela inhlanhla bese wena uveda le mali likhona. Sisekhona yini kulo mqondo kokuthi lolo wente into lengavami uyabongwa? Live ngiloko, siSwati ngiloko, maweni wenta lokho, ngiko wabonga ngaleli live lasentshanini. Mamba wenta lokho, ngiko wabonga ngaleli live lasengudzeni. Sisabati labantu labo bobabili etigabeni tabo? Sisabati nibuchawe babo laba bentile? Ngiyabonga. His Majesty King Mswati III, Head of State of the Kingdom of Eswatini. Wena-ke malokotha ngulomnyama ngulosenhlambelweni, malokotha ngulomnyama ngulonjengenyama yesibanda. Ingani inyama yesibanda-ke swazomnyama kayisamnandi ekuphekweni, imnandi ekoseni. Dvuma kuyasa ke mbube kungamabhudlo, dvuma phansi bakuzwe nangezinkwinkho, bayakubalekela mntakandaba. Wena Mswati ngulo ingongoni yemdlonga kangwane, ingani nele yawuvusa kwehluka bakamakakula lwakho, bathe bahlala bunhlalunhlalu kwetfuka bakagama nebakamnisi nakunamanjolo umangele wena waphakathi layelana langakhawuli tatitathi ngumzamtolo. Wena kembe kwakuphuma lilanga netindzaba talo, lona lathi liyawushona kwabe kuninitela tikhulu kanye nemalangeni, juba lakutsatsa lakuyise ngilande esikolweni. Unele kufika ke wena Mswati, wase uba indlaluselwa, wase uyayibamba imbeseli, ngisho lakwazana ngayo ngwaze gijima ubele yaphodla ngesheya kwetilwandle. Ingani kwatamatama live lamSwati, timbiba taphuma kusakalala, tingwe takucele mpunzini lapha emzimba, tatibona ingwenyama ehlane yehlula umbuso. Mkhombi welilanga kaNgwane, ingani lilanga laphuma etjeni apha kaNkhosikati. Tingabisa tekhaya netsafeni, tagijima tayawuthekela boni nemakhaya. Ingani baphume bahlola tikhala temakuma. Mako setive inkhonyana lemunya lapho setibuya imphunga. Umbembe wakithi waselusaseni awushali phansi wesabathi intfuli. Nhliziyo lemhlophe ngekwahlule mange madvodza. Moya welisundvu ngekukhusha kuye kuphephuke matala. Wena ke musa wahilika hilu unelula ke khaya netsafeni. Wena ke Mswati ngekubuso buyelelwena waphuza lisemkhonweni lisetandleni. Kudvuma kwakho Mswati kwanyakatisa umhlaba wonkhana. Ingani kwatfuka botes kwahlande kulaka mlumbi. Ingani kwathi mashele kakasa waphuma wamoyitela lo mashikisela kaNgwane angawushiya umbutfo wehlakule. Ngani unele kungena lapha esitheni kulankwabane wabe sewufana nemihlambi yemakwalakwala. Ngisho kuloluthuli lwezinkola nathi yawushona kagogo wakho khaya kusezikhotheni. Wena ke mkhokha lobungayela bafana basemasotsheni. Inyoni kamabizwa sabele, inyoni yaphula amanzi nakhona inganazi impiko. Nemambala Mswazi uyababa mhlonhlo ubabeli izinkomo zikagogo wakho ngoba nange mkhonto uyabona siyandinda. Wena ke mngenuli wamaguma kaNgwane, ingani bayawusala bawahawula ngisho kulolu phondvo lwengongoni kaNgwane sikopholoti. Wena ke Mswati lokabela bantfu bewunjengamathanga waqhakaza ke Mswazi omnyama wakithi waseSwazini waba njengekuvuma kwentwala. Uyimbube uyingwenyama lamathole zinyati. Wena waphakathi wena ungangamatapa ungangaludelude. Awe nawe kunene. Limangelengele. Liyangeletela lithi ngele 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 ngele. Sawubona gogo, sawubona salukazana. Yeah. Indlovu lemasondvosondvo yavele ehlane. Yeah. Umhlaba watamatama. Sawubona salukazana, sikhukhukati simaphikophiko. Sawubona gogo, sawubona salukazana. Sukamela tinkhulungwane ngetinkhulungwane temanjwele. Yeah. Wena lubele loludze lwemanyamanze. Sawubona gogo, sawubona salukazana. Yeah. Tihlathi titsi bobobobo tibusheleleti. Yeah. Sawubona gogo, sawubona salukazana. Nyathela ndlovu lemasondvosondvo. Yeah. Nqivita ndlovu lemasondvosondvo. Sawubona salukazana. Tandla tendlovu mine ngiyatesaba. Sawubona salukazana. Yeah. Nkosi, Ndlovukazi, Mhlekazi. Kuyakhanya embili. Thula moya wam. Xola nhliziyo yam. Sinelithemba, lithemba. Kuyakhanya embili. Washa! Yini la? Ingqungquzeleni nabonzana. Ingqungquzeleni nabonzana. Bashiye Bashiye balele nabonzana. Yini la? Bashiye balele bonzana. Bashiye balele nabonzana. Ingqungquzeleni nabonzana. Ingqungquzeleni bonzana. Ingqungquzeleni nabonzana. Jia o, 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 Jia o. Umdali wethu usithwele, yena usithwele. Umdali wethu usithwele.